Hey guys, jotono phung kaham, han han kwtal bono joto lamsokno phai tong pai kha khe kaham no hinwi. Ang khe to kaham no hinkhe, ang hinkhe tabuk bazar o thangwi tong do, bo hinkhe tam bazar hinkhe Melogor bazar o hinkhe ani o dino to sajak no ang ri naina nangnai hinwi. Hinkhe adin abo bagwi ta hinkhe ri naina thangwi tongo, yang se ani mama hinkhe basa dramjari hai wngjak. Hinkhe yang hinkhe tabuk bazar o phai sok paikha. Hinkhe yang rasta ni ayang para laijaknai bai kisa kiri tanga ta hai phano bazar o thangmani aswk phunuk manliya do, kisa ja se video phunuk mansigo. Ta hinkhe bazar o thangwi nai manwi rok pai pai phaikha, o mama satung tungmani leng khe manwi paimani hinkhe bazar rok twi twi ta hinkhe gari kasajak. Tei kisa pore hinkhe thanai yang bising bani kaka hinkhe manwi paina thangjak do hinkhe. Ta goron thangwi tei biyang thangjak nai chana, ani mama hinkhe yang bising Frooti nungwi tongo, Frooti. Hinkhe mama. Hinkhe Frooti nungwi tong. Gorom nangmani betala no satung tungsokha tini. Melogor bazar tini hinkhe betala le lengo. Gari betala gas gas laima gari bok tok rok sapai. Oh, tu mama tei nungya? Yang phai hinkhe mai rice najak hinkhe. Ama hinkhe mulai kwchakjak kwchar mando hinkhe tei mulai bor bo kwchar mani pura bazar guri pai naikha naituk naikha ma se manliya. Oh, tei nungya, toni. Twi cha hinwi twi cha. Twi khe twi cha. Hinkhe bangkhe ani boksa, ri boksa. Yang hinkhe chip rok najak kisa, chwrai rok banda. Tak hinkhe chwng chini yang nogo phai sapaijak, ani mama beraina phaijak do. Khe ang khe porikha nogo ri sujani tongma jadi phailiya. Bangkhe beraina phaijak tak nogo se kwrwi. Ayang para thangna nama. Ang nono nok guri phunuknani goyang. I dungjak, mangke ani kubui nok tisana bang. Aro, i kwrano tala han chung. I kwrano. Abo to ni sitra mas lo asi da ba. Are abo, bisi bai thanga. I kwrano kata. Yang ke basi akon tong. Nok dora sajak, nok dora sukar. Thumbai ako deba kos. Kan hani phaikha hatai tan paikha. Baba. Chutkha tam sugli. Hare. Tata. Baka khuda nang mama. Ses. Singra chana chude no phai. Nang khamlawa. Ima. Singra chana chude no phai. Nabai sadong jak si. Bekreng tolai tongkho. Ya si bekreng tol tongkho na. Mama. Ang mama thuja si ma bacha sakana mama. Ta hingke bazar o thangwi nogo phaikha, ayang nogo bo hapkha, hingke tuma ta tokha phunukjakliya, aphuru hingke to phaikha motro mairok chaina hingke lengchukaiya deba. Hingke thepong bo duita twi phaikha do, bono hingke sariko phunuknai gudok cha phuru. Gudok chanani muchungmani thepong chini rok to kwrwi thepong masa wngwi. Thepong twi phaimani duita. Ang tam tokha nokno phunuknai. Tuma tuma tokha tahano bazar o thamani. Hai kisa sa tokha jesuk tuma nasung phunuknai ta. Hingke yang hingke miya phuru beraina thamani, miya phuru hingke porikha paijak do, hingke ano logi sani ta maliya ang yang ri sujanai marang ta hingke. Hingke tak tei Saraswati puja phai di bang, aboni bo sujanai rok tong hingke ang jari thangwi maliya. Ri naina ma thang hingke. Hingke hinani putla kotorma. Ang khe rina thangpati bag talang je dong khe boi thunga kotor kotor ri roho. Yang phasing khe boi ri net ni naile. Naithok ka naile. Ang khe kwchak gusuk hamjaya ta. Bui tei hamjak bwle. Kwchak naithokma. Lokmano mar si logo, bapre bap, kolokma si. Eko naile lokmani. Ma kurti bo supmano. Naithok sukha. Ang khe usuk naithok jaya se haiphano twi phaikha kisa. Oro hinkhe ani khutung rok. Khutung duita, oro hinkhe to packet sa. Hinkhe teibo telka suji rok oborok hinkhe tisa bai paikha do. Yang phasing oro hinkhe teibo ri tong. Ma college. Ang khe bundle lana thangmani si, bundle hinkhe aswk kaliya ta, buina bai paijak ordek hinkhe, amtwi ordek ordek se twima paijak. Golden besi choli hinwi golden twi phaimani. Bo hinkhe kuphur, kuphur tak se choli hinwi twi phaikha ta, golden hinkhe abo kisa ni hinwi bo tei kisa. Blouse kaisa supnani se kaiya abo isuk rok hinkhe. Nogo taisa tongkho haiphano teibo twi phaikha ta. Yang phasing teibo tongkho oro. Tikhlai laikhana o baba. Net. Tangkhe Saraswati puja phaiya de ba hinkhe bo blouse rok supnani phaikha lai. Hengni twi phaimani. Colour naithok sukha. Oro tei oro hai se kwchak mangnai ta. Ebo kwchak mo hinkhe biyani banda bo blouse supna pundo. Hengene kwchak kwchar mani. Nai phaikha ta. Hinkhe tei kaisa hinkhe maliya je no san abono mas maliya amtwi colour. Ebo tei kaisa kwchak, ebo hinkhe jori. Omo hinkhe to kwcham ri. Haiphano kwchak ba twi phaikha ba. Nangano hwno. Tei kaisa bo ri. A je ri naithok abo hinkhe emtwi haino kisa kali rong no thango. Tamo hinkhe bo hinkhe ek colour naithok kha ta, ebo hinkhe kisa pislaiya de ba. Patalai bo hinkhe takni kisa kwtal ongkhormani. Kwtal hinwi twi phaikha naithokma o. Jikjak wng tong. Yang oro hinkhe tei kaisa no mama ta he. Khumchi kwrwng khe abo hinkhe suti ni ri. Suti, suti. Bumul gwnang. Hinkhe jama rok supnani kaham ma song. Ma tei kwrwi kha. O sukno. Rang kisa se talang khe ani je nogo ri kwbangma tongmani abo si sukpai mai. Usukno ri tujago tai hinkhe tuliya ta mala ani je nogo ri tongo abo si kwbangma tongo hinkhe. Usuk kwbangma tokhlai phalpai maya khe. Ani rang mangna thangpai de ba. Emne si je ri tujak si aro si ani rang busuk nungjak pai tongkha. Hinkhe sukpai phalpai kha hinkhe tei tep tunai. Haiphano thangpati jephru nangsuknai i ri nangnai, i ri nangnai hinkhe aphuru hinkhe thango hinkhe aphuru haino kaisa kainwi rok twi phaio. Hinkhe tak khe Saraswati puja rok phaiba. Nogo bo kisa tongba usuk nanglak. I colour lo si naithokjak la ho. Naile ko hin. Naithokma. Kwchakno bo suk naithok je si, ibo khe norom wngkha, soft wngkha, ibo silai bita norom. Se norom sa. Bwrwi kwtal hai se wngano. Naigena chwng thuklo buina legena. Yang gandar bo kaham khe sukjak. 5 meter, 5 meter tupai phaikha. Bo bini ganda. Bwrwi kwtal. Kobor. Hwnkhe hai kwchak. Bwrwi kwtal hai se wng tong sino. He de ba. Lachimai sinjak kok. Tei kaisa kok muitu wngkha. Ani biyani photo ta. Kaijak phuru photo. Kaisa phano kwrwi. Tamo aphuru ani mobile bo kwrwi bwle. Ani biya phuru photo manna muchungo. Aswk khe manna muchungo. Biya phuru je ri rok to. Ani biya phuru obo ta hano. Abo hwnkhe ta tago jono wnglak. Tamo hwnle ta kisa. Jang hwnkhe ba. Hwnkhe buini biyani photo rok nukha, hwnkhe ani biyani photo rok nuksa naina muchungkha. Kusu kwrwi kha angkla. Tei guys, sarigo nok bai thepung swnam phuru malainai sarigo hwnkhe gudok chanai do. Hwnkhe bazaro ta abo naitongmani mulai bwthai, mulai bwthai borbok bwtwi naimasi mulai kuphur jat le tongo, kwchak jat maliya. Norita. Hello guys, nai tongbaidi. Hwnkhe ang hwnkhe borbokno betra thokjak do, bedroom no ta hano. Hwnkhe bwthai bo thokjago, aswk tini bazaro pura naithok bai kha satung kwprakma. Naithokma se maliya, oma aswk keleng satung kwprak bai ya deba. Hwnkhe ta hwnkhe tei Tolamara thangwi tongo, hwnkhe Tolamara phaising twi phaidi hinwi ri rwkha, ma mana se saimaya. Hwnkhe sarigo hwnkhe ang thepung gudok chanai, hwnkhe nokno phunuknai sarigo thepung gudok. Tata, tabuk bangwi. Nail polish tongmani color ni. Bono hwnkhe ta himrok phulwi nakha do. Yasku hwnkhe tei losi lokliya khagama. Mama ni sen. Mama ni sen pai thangjak. Tata.